Nongma lamboiba nupa amana khungang amada laklami. Mahak lakle tabada khungang aduda lairamba khunja mayam ama mahaki manakta laklami. Khunja sing adugi marakta mayamna inthok pirabi nupi amasu yaurami. Wari ngayhak saraba matungda nupi aduna lamboiba nupa adubu mahaki yumda chakchara amagidamak lakpinaba barton tawrami. Lamboiba aduna su nupi aduna hairiba adu yabiraduna nupi adugi matung ilaklami. Lamboiba aduna nupi aduga lakminaba aduda lambida lairamba mayam adugi maraktagi amana lamboiba nupa adugi manakta changsilai aduga harai. Nahangna karigidamak lamchat naidabi nupi asiga chatminaribano. Lamboiba nupa aduna nupi aduna mahakpu chaklen amagi baton tawrakpadagi lakpani haina khumlai. Madudagi nupa aduna amuk harai. Nahak nupi asigi mayumda chatkiganu. Mahak asidi mingchat thirabi nupi ni. Mayamna nangna magi yumda chatpa ukhrabadi nahaki su mingchat thigani. Maduda lamboiba nupa aduna mahakti karigi mingchat thigadawribano haina hanglai. Maduda nupa aduna nupi adu oktabi lamchat naidabi nupi ni haina harai. Nupa aduna asumna haraklaba adu phawba lamboiba nupa adu nupi adugi matung induna asum chalami. Lamboiba aduna lamchat naidabi nupi adugi mayumda chatkibagi paw adu khungang aduda yamna thuna sandokhirami. Ikhang khanghaudana khungang adugi makok oiriba nupa adu changlaktuna laktuna ahal oiraba lamboiba nupa aduda lamchat naidabi nupi adugi yumda chatkhidanaba haijarami. Haujikti mafam aduda khungang adugi miyoi kaya amasu tillare. Mafam aduda irang amat thokpaga amha oire. Tanja aduda lamboiba aduna mipum khudingmakta ngaihaktang tuminna santida lainaba haijarami. Mayamduna tuminna laikhraba matungda lamboiba aduna khungang adugi makok oiriba nupa adugi makhut nama adu magi makhutna chena paisilami aduga nupa aduda khubak khunaba hairami. Matamasida khungang adugi makok oiriba nupa aduna hairai. Aidi khutnama na matau karamna khubak khuba ngamgadawribano. Mahaki paukhum adu taraga lamboiba aduna momon noktuna hairai. Khutnama na khubak khuba ngamdrabadi matau karamna nupi amana lamchat naidabi oigadawribano. Kanagumba lamchat naidaba nupa amana nupi adubu lamchat naidabi oihanbani. Lamboiba aduna hairiba adu tabadagi mafam aduda tilamba khungang adugi miyam adu mafam adu thadoktuna chatnakhi. Makhoina lamboiba nupa adudagi achauba para ama tamjaki. Mathangi wari. Thaina mamangaida khungang amada pakhang macha ama leirami. Hairiba pakhang macha asi munirisi amadi yogi singi manakta yamna toina chatlami. Nongmadi mahakna yogi amagi manakta leiduna seba tawrami. Mahaki seba da peladuna yogi aduna hairaki. Nupa macha nahakna apamba leirabadi aingonda hayu. Nahaki apambadu aina thunghanba ngamgani. Pakhang macha adudi mingchat jamna pamlami. Maram aduna mahakna yogi aduda hairaki. Gurudev aidi sakti yamna leiba pami. Ai yoga gi aronba sing adu khangba pami. Aingonda takpiyu. Yogi aduna pakhang macha aduda mantra ama takpirami aduga mahakpu yoga takpirami. Matam khara leiraga naha pakhang adu masada angakpa sakti yauraklami. Mahakna yogi adubu thagat pirami aduga mahak mafam adu thadoktuna chatkirami. Mahakna sumlakpada sadanba singna nongsa amabu pharaga sarang amada haptuna leibadu urami. Naha pakhang adudi mahaki sakti adu changyeng tawninglami. Mahaki sakti adubu uthokpa pamlami. Maram aduna mahakna mantra ama thiduna nongsa adubu sarang adudagi thadoklami. Mahakna nongsa adubu sarang adudagi thadokpadagidi nongsa aduna sadanba ama halami. Adudagi sadanba sing aduna nongsa adubu amuk phaduna yotki sarang manungda amuk hapsilami. Matau adu ubada naha pakhang aduna noktuna masa mathanta haijarami. Aibu nongsa asibu amuk hanna thadokidrane. Mahangna hairiba wafam adu taraduna sadanba sing adu mangon tamna changsilaktuna mabu hatnaba tawrami. Mahangna wana chenduna sadanba sing adudagi nanthokjarami. Naha pakhang asina asum lakpada chingi khungang ama thengnarami.
ꯆꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧ ꯐꯖꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯧ ꯎꯖꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯕꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯉꯥꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯉꯥꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗ꯭रे꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯨꯅꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤ, ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯒꯨꯔꯨꯗꯦꯕ? ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯄꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯠꯊꯣꯛꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡ, ꯇꯣꯜꯂ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯕु ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯍꯤ 2 ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯑꯃ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔꯋꯥꯂꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯆꯍꯤ 19 ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯦ, ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯤꯊꯤ ꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯍꯥꯖ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯍꯥꯖꯇ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯕꯥꯔꯋꯥꯂꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯧꯇꯥꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯤꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯧꯇꯥꯛ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯧꯇꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯕꯥꯔꯋꯥꯂꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯜꯂꯦ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯕꯥꯔꯋꯥꯂꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯧꯇꯥꯛꯇꯨ ꯃꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯧꯇꯥꯛ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯧꯇꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯛ 500 ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯕꯥꯔꯋꯥꯂꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯧꯇꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯇꯥꯡꯏ,
haina khalami adubu mana nupa adubu ikai khumnaba utpa oina pautak adubu sanagi senjet chamnga adu piduna leirami nupa aduna karbar wala adu da hairaki pautak adu ai hairakagi tarose nahangna karigumba thabak ama tauba khudingi thabak adu tawdringaida minute anidi thabak tugi maramda munna khallu asumna numit kayani leiraba matungda karbar wala adu magi pokna pham lamdam adu yoraklami mahangna yumda tumina changduna magi nupida angakpa ama pokhange khalami maram aduna mahangna yum yoraga magi nupina leiriba tumpham ka aduda changlami adubu magi nupina leiramliba phibam adudadi mahak ningba kairami magi nupigi nakanda naha pakhang ama tumduna leirami leiramliba matau aduda karbarwala asi sauman khibana mahak aphaba amata khalamde mahakna khalami aina sahi kaya miramda chattuna sel taluri magi damak khanbada wari aduga mana nungaina nupa amaga tumina duna leiramba khangni ngasidi makhoi animak amata lemna tharoi makhoi animak loina hatkani asumna khalladuna mahakna thangsang ama paiduna makhoi anibu hatke tawrami adubu mahakna makhoi ani hatringaida mahakna lambida nupa amadagi leirakhiba pautak thabak ama tawdringaida minute ani munna khalu haibadu ningsinglaklami mahak ngaihak tuminna lei haigatlamba thangsang adu haitharaki magi thangsang aduna chapu amada thengbadagi chapu adu taraktuna kairami madugi makholda magi nupi adu tumlambadagi hawgalaklami matam kuirabagi tungda magi nupadu uba phangjabada nupi adu yamna haraujarami mahakna hairaki haujikti nang laklabanina ai nungaire asuk kuiraba matamsi ai nang ngaibada kayam wai khangbra karbarwala adudi haujik phawba sauri mahakna phamungda tumduna leiriba nupa aduda munna yengduna leirami tanjaduda nupi aduna tumduna leiriba nupa adubu haudoi imagi ibungo napa lakle haugatlo magi nupigi wafam adu tabada karbarwala adu mamitagi mapi takhiba khanghaude mahakna magi nupi amadi masabu chena konchinjaraga khalli karigumba aina pautak adu leiraklamdrabadi achauba awaba amadi taramlagadabani asigumba pautak asidi sanagi chenjet chawnga pirabasu pamude pautak sina mamal yamna yamba heli wari asina aikhoina karigumba thabak ama tawbada apha phatta khantharaga tawsi amadi warep ama lawbada asawbana mamang tharaga lawba warepti mangjaba oi haibadu takli mathangi wari yamna chawba sahar amada inak yamna khunba nupa ama leirami nupa asigi maral mathum asi adukki matik yamna leirami mahaki achauba konunggumlaba yumjaw ama leirami maduda minai kaya amana thabak tawduna leirami inak khunba nupa asigi leitaba pot amata yawramde mahakna pamba pot khudingmak mahaki yum asida phanglami adubu mahaki nungaitaba asimadi nungdangda tumba yadaba asini karigumba tumtharurabasu mamangda akiba mangkaya ama mangduna mangaknarami mahak pothapham khanglamde mahaki laina asibu laying nabagidamak mahak ana layeng kaya ama tawrure adubu phaba kauba leiramde mahaki haksangdi nongmagi soksin bahelaklami nongmadi saraduda pandit ama laklami pandit asi yamna khang haiba mioi ama oirami maram asina mahak lakpagi paw asi sahar sinba thungna sandokhirami inak khunba nupa asisu pandit asi lakpagi paw asi taraduna mahaksu pandit asigi manakta laklami mahangna pandit aduda mahaki tumba yadabagi laina adu tamlami aduga mahaki anaba adu amukta phahanbiyo hairami maduda pandit aduna inak khunba nupa aduda munna yenglaga hairaki nahaki anabagi maram ai khangle nahakna nariba sigi maramdi nahak nasana soinaiba oihalle inak khunba nupa aduna pandit aduda yamna ngakna yenglaga hairaki aibu matau karamna soinaibani hairibano aigi khongkhut karisu tawde pandit masi ubidabra mahaki wafam aduda nokladuna pandit aduna hairaki makhong makhut jawdaba adu khaktana soinaiba natte makhong makhut leina sijinadaba midubu soinaiba kawi adudi hayu nahak nongmada nahaki haksang aduna thabak kaya yamna tawi inak khunba nupa adu paukhum piba ngamlamde maramdi mahakti apikpa thabak ama phawba magi minaida tawhali
Magi matau aduda khangladuna pandit aduna hairaki karigumba nahaki lainadu nasadagi phange hairabadi nahaki nakhong nakhut adu sijinaduna thabak tawduna nasabu humang tahalu choktahalu masi tawrabadata nahaki anaba adu phakigani mathangi numitagidi ina khunba nupa adu pandit aduna hairiba adu tawrami numittudagi mahak tumba yakre mathangi wari khungang amada ahal oiraba nupa ama lerami hairiba nupa asigi yamna phajaba sagol angauba ama lerami khungang aduda leiriba khunja sing aduna sagol angauba adubu yamna pamnarami nongmadi leibak adugi ningthauna ahal oiraba nupa adugi sagol angauba adu ukhirami ningthau adusu sagol adubu yamna pamlami maram aduna mahangna magi mantri amabu sagol adu leirunaba tharaklami mantri aduna ahal oiraba nupa adugi manakta laktuna sagol adu ningthauna pamle aduna sagol adu mamal yamna sauna piduna leirage haijarami adubu nupa aduna sagol yonba adu yaramde mahangna hairaki sagol asi aigi oinadi sagol amakhak natte sagol asi aigi imung manungi miyoi amani aigidi nungsiraba marup amasuni mantri nahaksu haibiyu sombu imung manungi miyoi amadi marup singbu yonbara masidi oithoktabani asumna mantri adu sagol adu leidana chatkirami numit khara leiraga ahal oiraba nupa adu magi sagol sangda chatlami adubu magi sagol angauba adu magi sagol sang adu da leiramde sagol leiramdabagi paw adu khungang adu sinba thungna sandokhirami khudak aduda mahaki yumda khunja mayam ama laktuna leirami khunja sing aduna hairaki ahal oiraba nupana hakti apangba mini mi kaya amana nangi sagol adu pamlibani mipum khudingmakna khangnarabani nangi sagol asi nongmadi soidana mangkhini haiba nangna sagol adu ningthauda yamna tangna yolambasu yabani haujikti sagol asi mangkhre nahaki laibak thiba tare do maduda ahal oiraba nupa aduna khumlaki sagol asi magi sagol sangda leiramdaba khaktani nakhoina hairiba mayam do noi noigi mot ngaktani nakhoina masibu laibak thiba natraga laibak phabani karamna hairibano khunja sing adu mangonda noksin biramlaga chatkirami numit kharani leiraga sagol angauba adu umangdagi halaklami mahangna halakpa matamda lamlaki sagol phajaba kharasu loinaraklami handaksu khunja sing adu laktuna ahal oiraba nupa adugi mayumda pulami makhoina nupa adu da hairaki hoi chumi nangna haiba nangi sagol mangkhiba adu laibak thiba natte laibak phaba tare haujikti nangi sagol yamna leire nangna sagol sing asi tambiba yaragani yonbasu yaragani ahal oiraba nupa duna hairaki handaksu nakhoi amuk lakle aigi sagol di phangle adubu sagol khara lakliba asi laibak pharibra natraga laibak thiribra haiba ai khangde matam khara haukhre ahal oiraba nupa asigi macha nupa amakhak leijarami magi macha nupa asisu sagol sing adu tambibada sagol dagi taraktuna makhong du tekhirami pausi tabada khunja sing adu laktuna mangol da hairaki chumi nangna haiba sagol jamna leiba asi laibak phaba nate haujikti nangi nacha asi sagol sing asina maram oiraga makhong tekle haujik ahal oiraklaba matam asida nangi nacha asibu nangna thakpa ngamkhigadra maduda ahal aduna amuk hairaki nakhoi ka ama hinmalabani ko aigi icha asi makhong tekpa khaktani kanana khangani magi khong tekpa asi laibak pharibra natraga phatibra haiba tha ama leiraga leibak tuda lan tawraklami khungang aduda leiriba naha oiriba nupa pumnamak lan chatpa tarami naha sing adu chatkibada ahal oiraba singna kaptuna leihorami matamduda makhoina ahal oiraba nupa adugi manakta chattuna hairami aikhoigi icha singdi lan loina chatkhre makhoi matam pumbagi chatkhrabani adubu nangi nacha nupa di laibak phare mahakti makhong sokjarasu hingdi hinglani maduda ahal oiraba nupa aduna amuk hairaki laibak pharibra natraga phatribra haibadudi kanana khangani madudi isorna khaktang khangba ngamgani mathangi wari laibak amagi ningthau amagi macha nupa mari leirami nongmadi ningthau asina magi macha mari asibu magi manakta kausilami aduga hairaki
इचासा नखोई धर्म यामना लैबा मी अममम पुरउ ख्वाइदगी धर्म लैबा मी पुरकपा अदुदा निंगथौ खुबम असि अइना सिनगनी नुमित खरा लैरगा मचा नुपा अहल असिना धर्मगी लाइरिक कया फजना खंगबा नुपा अमा पुदुना लाक्लमी अदुगा मपादा मसक ताक्लमी निंगथौ असिना नुपा असिबु तरामना उक्लमी अमदि महाकी थबक अदुबु थागतपा फोंदोक्लमी अदुदगी नुपा अदु मफम अदु थादोक्तुना चटखिरमी अनीसुबा मचा नुपा अदुनसु पंडित अमा पुरक्लमी हाइरिबा पंडित असि लैबाक कयादा लैबा धर्मगा मरी लैनबा लाइफम सिंगदा चटलुरबनी निंगथौ असिना पंडित असिदा खुदोलपोट पीदुना पंडित असिबुसु बिदाय पीखिरमी अहुम सुबा मचा नुपा असिनदी लंबोइबा नुपा अमा पुदुना लाक्लमी लंबोइबा नुपा असिना निंगथौ असिगी मनाक हेक यौबगा ध्यान तौबा हौरक्लमी लंबोइबा असि हप्ता अमदा अमुखक्तंग चाइ निंगथौ असिनसु लंबोइबा नुपा असिदा निंगथीना सेवा तौरबा मतुंगदा माबुसु थादोखिरमी मरी सुबा मचा नुपा असिनदी खुंगंगदगी लाइरबा नुपा अमा पुरक्लमी अदुगा मपा निंगथौदा हाइरमी इपा इबुंगो खुंजा असि हुई अमगी असोकबु हिदाक तैबीदुना लैरमी महाक असि धर्म लೈ लैते हाइबसि इपाना लेपिरो निंगथौ असिना नुपा असिदा हंगलमी नहाक धर्मगा मरी लैनबा थबक्ति करी करी तौई मदुदा नुपा अदुना खुमलगी इनिंगथौ अइदी लाइरिक हैजदे अइदी धर्मगा मरी लैनबा लाइरिक अमता पाबा ngamjade धर्मगा मरी लैनबा मंत्रसु अमता खंगजदे अदुबु कनागुंबा मी अमा नारक्लबदी अइना माबु सेवा तौबी कनागुंबना आराम खौरांबा पोक्लबदी अइना मंगोंदा अइना ngamjaba चानबा पीदुना मतेंग पांगबी कनागुंबना मतेंग दरकार ओइरबदी अइना ngamba मवोंगदा मतेंग तौजै निंगथौ असिना मचा नुपा मरी सुबना पुरक्लिबा नुपा असिना धर्म ख्वाइदगी लैबा मियोइनी हाइना लौरमी मरम असिना महांगना नुपा असिदा खुदोल पीदुना महाकपु थादोखिरमी अदुगा मागी मचा नुपा मरी सुबा असिबुना निंगथौ खुबम सिनरमी वारी असि